بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Allah tabaraka wa taalar beintihai cúkuriya. Alhamdulillah, Allaye elómor arzu diyé dé yián, elómor cóuk diyé dé yián. Tóile onorá yó bicí arzu gorí, cóuk gorí ar aiccó. Aññí yó cóuk gorí aiccílam, walakin ze garí loi ar aiccí, háda hocót diyé hone hoibó. Hotá hoiyé dé, hotár mazé añáttu matá gúrat dil. Ya subhanallah, háda ín dile to ki óiye? Wala cé, aidi, tabi'i. Tóile ó bái, ain ol, hádar ekkána saiyó na. Háda í matá dóre, nicá aiyé maincóttu háda háile, háda ibár mazé boro suwal asé. Hádaye maincór uore nuksani goré. Hádaye demak dóre, hádaye nicá ané. Tóile háda loiyóre, cúñça loiyóre hoddúr forok? Hádaye zodi no matá dórar dóile, كل مسكر قليله وكثيره حرام. Becók adda ar hom ók, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde matá dóijje háram. Tóile ó bái, ain ol, cíyanore cúndor gorí buzí ar loiyó. Aññí hoi fari, añár loi hodúne hoziya goríbo dé. Walakin lillah fillah hoi félade hoziyare dhoora no fore. Tóile subhanallah, hondilla manúic ól asé diya. Hotá hoóttu zodi ar zonottu matá gúrai zargói dóile, hát dile to honó kessú noór. Tóile añára Hozorot Yusuf aláihis salátu wassalámor kissár mazé zindigi hodún elaj goríbolla bóli kissá íba cúru goijjí. Toban tin hálka giyé goi, kessú zindigir hodún cisol elajat ól zai, alhamdulillah. Sár mettú yó muúntu aibó de kissá, ilá nihayat kissár mazé. Yusuf aláihis salátu wassalámor kissár mazé endilla faida de, zindigir elajor hodún sobok asé. Allah tabaraka wa taala formadde, ولما بلغ أشده، ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Acúd hoóde uggúa mortaba mazé aiyóre foóñsise goi. Acúd hoóde uggúa mortaba, insáne bocór mazé aiyóre foóñson goi, yíanore hoóde acúd. Akol fura ó manúic, maincóttu boc ibár mazé, wokto ibár mazé. Akser héndilla manúic ólor akol fura óiye de 40 bosóror mazé. Hétolla nobuwot ólo, hodugún nobi ólor uore, akser nobi ólor uore nobuwot aiccé de 40 bosóror mazé. Tóile subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore nobuwot cúru óiye de yó 40 bosóror mazé. Allaye taarif gorédde uggúa maincór hoódde hondilla, حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة. Tóile akol fura óde bocót aiyóre foóñsise goi. Hoódde 40or mazé. Tóile subhanallah, 40or mazé zodi akol fura ó hoódde óile, 40or uore zaiyóre zodi akol fura no ódde óile, ehón maincóttu tóile ítarattú ar no óibo de akol íba. Akol zeddúr 40ot aiccé, yar uore tái zaibo de eddúr. Tóile etolla buli hodún ulamaye hoi zadde Yusuf 40 bosór ónor baade ki niyamot ól aiccé, ziín niki hom muúntu zikir aibó. Ar hodún ulamaye hoódde no, Yusuf aláihis salamor 40 bosór loiyóre, Yusuf aláihis salamor akol fura ó loiyóre 40 bosór loiyóre honó baza nái. Bel Yusuf juwanor bocór mazé akol fura óiye Allaye diyé dé niyamot. Tóile ehón maincór bútore dehá za, hodún fuain gura táite lóti salak, ar hodún fuain hoicca táite salak, ar hodún fuain buró ói baade yó nasalak. Tóile subhánallah, hoódde Yusuf aláihis salamor akol fura óiye dé hoicca táite juwani zindigit. Yián lowa za. Kiyólla buli aré? Hawadisolla buli aré. Zodi Yusuf aláihis salamore hoicca táite zodi aré Azizor bouwe eri diyé dé óile, buró ói zaile, 40 ói zaile goi, 40or uore zaile amottú bíraibolla loraibó niki? Tóile loraibó dé bíraibolla juwanor zindigit, hoiccar zindigit. Etolla buli aré hotá yián lowa za. Tóile Allaye hoódde zedde niki Yusuf aláihis salam furafuri juwan óiye, cúndor ói ar baci uiththé, takot óiye, héndilla rot óiye, bol óiye, yar baade akol ó fura óiye. Tóile subhánallah, duniyan fúañti hodún manúic añára dekí dé ehón dhoóñr manúicor fuain, tiañ foicát farot, cúndor ó héndilla, walakin akol de asé hom, ze zeén mone hoó héen bírai fare ítarare. Zendilla mone hoó héndilla bárai fare, zendilla gorí mone hoó héndilla gorí bírai fare. Tóile bára de bíra, dunuwa de asé kinare mikká. Tóile ehón Yusuf aláihis salatu wassalam cúndor ó faiyé, rot ó faiyé, takot ó faiyé, bol ó faiyé, héndilla akol ó faiyé. Tóile duniyan tamaman Allah tabaraka wa taala ye hoódde héndilla ónor baade yó aró hodún niyamot diyé. Ki diyé? آتيناه حكما وعلما. Añí elóm odda hikmot diyí, elómor haijja banaiyí, hikmotor mokzon banaiyí. Ar ek tofsire hoódde nobuwot diyí, ar ek tofsire hoódde hukman, hukum mani ki? Ar misalor modde hoódde, tuáñr honó hukum nái eçé. Hotár modde nohó. Ar hukum mana foribó, hukum mani ki yián Arobi hotá tamaman, yáni ar amor ar faisala mana foribó. Tóile hukum mani duiyán ciz, tinnán cizor mazé amor gorí zanon, ektiyar gorí zanon, yiánore hoódde hukum. Añí hukum di diyan, añí faisala di diyan ni. Tóile Yusuf aláihis salamore hukum goríbar madda, faisala goríbar madda, buzíbar somajor madda Allah tabaraka wa taala ye diyé. Yusuf hondilla tákkil, وكذلك نجزي المحسنين. Ebadotor mazé Yusuf endilla mortobat foóñiccé dé, zibáre niki muhsin buli hoó. Ehsán ibá beci uñsol tabka. أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Tóile ibá ebadotor zagat. Lekin elóm odda hikmotor zagat hoódde yó elóm odda dur foóñiccé dé, zibáre niki muhsin buli hoó, yáni uñsolot foóñiccé honó hamot. Hétolla hoódde misalot, اعط الخبز لخباز لو يأكل نصه. Hoódde luthi de asé, banaibólla luthi bana zana de, ítare de, eddók há félali ítare de. Kiyólla? Íte ar eddók tui hái faros fán gorí dibo. Lekin luthi banaiyó no zane, fagaiyó no zane, ítare doódde óile furonor maze furai félaibo. La íte hái faribo, la tui hái faribi. وأعط القوس باريها. Yusuf aláihis salatu wassalam du héndilla, héndilla tákkil elómor mazé hár hamot héndilla muhsin, كان يحسن الأشياء كلها, zainto ham. Ziyán, ziyán dóra ham yián, yián cíki félaito. Cíkiyaré yián ama barik ói zaito. Tóile Allah buli Allah hoódde, وكذلك نجزي المحسنين. Baade kissá ane. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Toi Yusuf aláihis salátu wassalámor cán taarif Allaye zikir gorónor baade hoódde, zaró góror mazé asé, hítaró maiyafua óiye Yusuf aláihis salámor fisáli laiggé. وراودته. Murawada mani asól mazé asté asté tanon. Asté asté birot. Aijja ki, hailla ki, foóru ki. Tóile subhánallah, asté asté tanon, asté asté biron. Foóila din edde kessú nosón. Foóila din telifón mari, bana ende boin dhakon. Tottú kessú lagile añáre hobi de, añí bái así. Tóile bái boni zagói. Hondilla bái? Hoto dórmor bái ain boni zargói, hoto dórmor bóin ain boni zargói, hísab asé né duniyaiyanor mazé? Tóile kessú lagile ó bóin, añáre hobi de, jawal kini dilo, monga sai. Yar baade gura bosór hotá hoi fare fán endilla kaáth bori dilo. Ki sódde? Kessú no. Tóile asté asté taner. نظرة فابتسامة فسلام فموعد فلقاء فكلام. Hoódde ekkena foóila foóila só, tuáñra ekka só na só. Saile, subhánallah, ar endilla fanniyat ókkol lagé de, endilla maharat lagé de, endilla torokki ói giyé de fuain. Ar hodún zer fuain endilla torokki ói giyé de, suge saile ótba, ibá añárar faáthi náki ofaáthi? Ofaáthi óile zudá gorí giyé. Efaáthi óile suge suge icára gorí de félaile tará hotá tará buzí zaile bái. Bilai hoón hotá. Gura fuain de hoban. Subhánallah, tuáñra saiyó na, gura fuain tákile góror mazé, yáni 2 bosóijja, 3 bosóijja, hítara hítara hotá, hítara hítara buzó de. Ki hoódde tuñí no buzíba, lekin tará hítara buzé. Yá hítara héndilla. Tóile yá subhánallah, murawada mani asté asté aiyón. Zoldi no gorón, duadi no gorón. Fal maille, añára misalot hoódde, kuakuri motto faní hái no fare. Kiyólla balur sali há foriba motto, kuakuri ore esta sobor gora fori. Hoódde saáiyo gorom gorom furai, furai motto hái no fare, zil zoli zaiboi. Tóile esta sobor gora fori. Ar hodún hoóde ek kube gas haçi no fare, ek moto telifón gorí aní aní no fare, bira fore ek moto ói fare, zer fore gail funibo. No, aró sobor goró. Yá subhánallah, hoto zer fuain ól, gom gom zer fuain ól, hoto cóitan ólor holor mazé foriyaré, hoto rastar mazé giyé. Hoto zone hoto dhilla dúka ólor mazé félaiye, hoto zone hoiyé de hondilla biya goríyum, hoto zone hoiyé de cádi goríyum, hoto zone hoiyé de modorsa ma bará ditam, modorsa bará diyum, modorsa aníyum. Eçe duniyar ham ól beggún ói zargói. Ar hodún endilla cóitan ól faa giyé de, fanir mazé ki goré, ziín niki sawak boinne hás gorí eri. Yián izzotor masala da hás gorí. Bafottú ziyóre madrasat barai don, yián bafor uore hók. Au bái táile, lekin bafe yó barai no der, bái yó barai no der, hoóde sawak dóri do, zer fuain zer fuain zaibo, zer fuain zer fuain aibo. Sawan, madrasat fonná foré de héndilla zer fuain ók, au ustad boinne de ustadini héndilla ók. Hoidún cóitan óle faní de, faní. Fanír mazé de asé boóut ciz diyaré de. Tóile háiyore zer fuain ar hoi no fare. Demak giyé hoçé gúnzai félaiye. Tóile íte ar no rakíte bak boni giyé. Tóile yá subhánallah, endilla hodún macákil, endilla hodún zaga ólot faa zadde. Hás gorí ar ehón mujtamaát mazé saile, íte to baigga zeddúr lot faiyé, baade tar dát edai ói, lekin mosibot uwá, beizzot loiyaré, zer fuain bóri. Tóile la maincóre muk dahái farer, la nizoré nize kobul gorí loi farer, wala hono rastar mazé tái farer, innama uite duha diyaré, acá diyen, acár mazé de asé bacái félaiye. Ar yián forai no félaiye de. Uggwá morot fuaye zodi hono uggwá zer fuare diradde óile, thanadde óile, homikká hóti gorer, homikká zulum gorer. Awwalan, zer fua híbar uore zulum óiye. Dui lombor or mazé zer fua híbar izzotor uore zulum óiye. Tin lombor or mazé bái aindor uore zulum óiye. Sair lombor or mazé bafor uore zulum óiye. Fañs lombor or mazé fara jiranor uore zulum óiye. Tuáñra góror jiranor góror maiyafua zer fua góror bóle zon endilla goijjé hoilé corom lage. Yar baade só lombor or mazé farar uore, folana farar mazé bóle zer fuain hodún asé de fara, corom lage maincóttu. Só lombor or mazé zator uore, hát lombor or zator uore, ó mare no hoiyó na, Hoóla na, zadin no hoiyó na. Wallahi, eri diya de tar zeri fani urubba bereijja. Tóile ya subhanallah, alhamdulillah. Yar fore 8 lombor mazé zodi híba biya dade óile, híba zamair fore, yar fore fuain asé de óile fuaindor fore, uggwá maincé uggwá maiyafuallore zulum goron, hodún maincór fore zulum ól forer, tui hozonottú maf sai faribi, hozonottú maf ani faribi. Tóile ya subhanallah, fuainde ehón izzotor masalare ekká loni buli buzi fele, laudun kalar ne, borjun kalar ne, isaf nai. Aró hoóde borjun kalaitam buli. Tóile ya subhanallah, Allah tabaraka wa taala fana dok. Ehón maiyafua ibá Yusuf aláihis salamore bíradde, ódode aste aste. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Osol mazé murawada hoóde mufaala. Mudaraba hoóde, añára eén hoziya dile maincé ki mudaraba. Mudaraba mani, añáre yó maron, añí yó maron. Ibáre hoóde mudaraba. Ibá min wazn mufaala. Tóile ehón hálike ekzone maille hoóde daraba. Ite hálike maijje de Allah. Ar zone hálike biça háiye giyé. Mudaraba mani, añáre yó maijje, añí yó maijje. Ehón Yusufor cánor mazé hoóde, وراودته, murawada. Tóile hono Yusuf ye héndilla maiyafuare rasta dil né? Tóile yíanottú hodún ulama ókkole hoóde, naam, Yusuf aláihis salamottú hodún rasta faiye. Hondilla rasta? Cúndor. Cúndoror uore maiyafuainde bordac gorí no fare. Maiyafuainde cúndor tuwa de bana. Hétolla uggwá maiyafuare fiça fiça dito mone hoile fiça diye, baade tui cúndor hoile begom ói zaibi. Kiyólla maiyafuare cúndor hoile óila goi. Hétolla hoto dhilla rong ól neler, hoto dhilla bodora ól neler, hoto dhilla fustan ól neler. Kiyólla? Bana maiyafua cúndor ói golla. Tóile Yusuf aláihis salatu wassalam cúndor dekkíl, juwan dekkíl, kuwwot wala dekkíl, takot wala dekkíl, ar izzot wala dekkíl, bar mikká no za. Tóile maiyafuaye hoóde, iín beggún gom sifot. Tóile añálla loile keén sifot iínoré? Tóile maiyafuaye sifot iín no dekíto, maiyafuaye Yusufore no biraito. Mani ki? Maiyafuaye hóraf maiyafua de no. Subhanallah, yián buijjó. Bas, maincé hoóde añáttu añár zerfuar uore biccác. Ó no, e maiyafua ibá hóraf maiyafua de no. Rasta fúra duñre de héndilla maiyafuaindor bútore no. Innama bana Yusufolla ekzonolla ere hoiyé de. Kiyólla? Yusufor cúndor dekí aré cói no fare, tái no fare de. Yusufor takot dekí, bol dekí tái no fare de. Etolla buli hoóde Allaye, وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Tóile la maiyafua hóraf, wala Yusuf hóraf. La Yusuf aláihis salam maiyafuare dhaikke, innama maiyafua Yusufor cúndor dekíyaré, Yusufor rot bol dekíyaré, maiyafuar górot aiyóre tái no fare maiyafuaye, tóile maiyafuattú biraibólla fikir ar mikká giyé. Tóile foóila fikir ibá no tákkil, ehón fikir hontú aiccé, diyan cisolla buliyaré. Ki cis buli hoilé, ekkán háliga faiye, háliga, honikka nái, arekkán cókti faiye. Tóile subhanallah, cókti táile biyaramma tákile ekká ekká duñitto mone no hoó. Aramma táile bout ham goitto mone hoó. Tóile ehón aramma yó, fadi yó. Honikka cúne háliga. Etolla hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame, نعمتان مغبون عليهما كثير من الناس. Hoóde diyan niyamotor mazé beci manúic dúkat asé. Dúkat fori roiyé, الصحة والفراغ, aram. Híte aramot asé de, Allaré no siner. Cántit asé, cóktit asé, Allaré no siner. Há de ebadot gorí loi na, añár cántit de, cóktit de, aramot de, hotá yián no buzér. الصحة والفراغ. Háli fadi. Juwan fua dui aijjó, la bou asé, la fuain asé. La duniyar ham loiyaré beci baza asós. Há de ebadot gorí losó na. E hamman no goré. Hóde diyan niyamot beci boro boro niyamot. Allaye diyé de niyamot ól, e niyamotoré ze niki buzí no fare, niyamottú ze faida tuli no fare, íte beci gunar mazé asé. Allaye sual goríbo. Kiyó? Cánti diyé, cókti diyé, ar thaim diyé. Fadi dui kessú nai. Tóile yiánottú ki faida fa zar? Maincé góre góre gór raké. Góre góre sawá gór raké, gari hame bera dibolla ané. Yar baade góre góre honó hamolla aní, tóile fottí din gola neela gorédde óile, óite fare foóila gola neela goríbou diya saibóu de íba añár górot ham gorédde. Yar baade górot gola neela goitté goitté aite aite cóitane de asé mogosóre bodoli de félaibóu, háliga óiye de óile. Yar baade aremma óiye de óile, híte yó háliga, añí yó háliga, honíkka nái de óile, tóile fissá ekká zaitam. Mumkin zaigói na. Tóile etolla bóliyaré, zedún burait mazé foré beggún agolóti hórafi manúic ól, hórafi manúic ól burait foijjé de no. Hodún manúic hórai no faré de, gom manúic ól burait fori zagói. Yusuf aláihis salátu wassalámor kissá mazé dahá za de, وراودته, maiyafua íba Yusuf aláihis salámoré dírat de aste aste kiyólla, Yusufor cúndor dekíyaré, Yusufor rotbol dekíyaré tái no farér, tóile maiyafua aste aste bírar. Age honó maiyafua hórafi goittó de no. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Tóile maiyafuar cán, Yusufor cán. Yusuf aláihis salámor saáidde óile, Yusuf hoccá juan. Yar baade cúndor, yar baade boler de asé, yar baade nizor farat no, arek farat. Yar baade gór, ítar górot. Yáni ítar góror mazé ehón gulamor dilla. Hodún asbab ól asé de, ziíne niki Yusuforé dóri no faribóu. Dóro ehón añárar fuain doijjat zaiyé masalan. Aw Jiddattú e farattú arek farat giyé goi, héçe hoijja dite córom no lage. Héçe behuda ham goitte córom no lage, kiyólla añáre honikka no sine, añár baforé honikka lagai di no faribóu. Añár górot honikka bisar loi aní faribóu. Hétolla buli, saiyó, ze fuainde niki, zer fuainláre híjara lombor asól íba no de. Bazarottú gán jawalot lombor kini aní. Hé lombor íba loi lare de, ze lombor uwar mazé honó lam nái. Baad di lombor uggwá lare kiyólla? Hóde añár hóbor no fafan, ítara tuwai no fafan, cekayot di no faribóu. Háró cekayot dibo, añár cekayot. Subhanallah, deikkó né hondilla. Yusuf aláihis salátu wassalám ehón háli tamaman. Tóile hoccá fuainde endilla fursot faile keéngori? Tóile maiyafuar cán só, maiyafua íba yó cúndor asé, rote bole yó asé, dhoóñr maincór zerfua, gór ó asé, bari yó asé, harotor mazé yó asé, yar baade hamra yó toiyar goijjé, dorza yó bon goijjé. Tóile ehón hodún maincé burai goittó mone hoó, lekin burair ikká zai no faredde kiyólla, zaga nái, gór nái, hoçé zaiyum? Ehón zodi zaga yó faiyé de óile, gór ó faiyé de óile, hálot hondilla óibo? Tóile hodún sabab ól, maincé fursot faile burai goríbo de, héndilla hodún sababat ól, asbab ól faa giyé, walakin faa zonor baade yó iman e hamottú nora boro, etolla buli Yusuf aláihis salam e hamor ikká no za. Allaye hoóde, وغلقت الأبواب. Abuwab, dorza ól. Fisóttu aiyóre hoóde, واستبق الباب. Dorzar uzu hámla goijjé dunúzone. Tóile dorza ekkán náki hokkán? Ehón hoóde, وغلقت الأبواب. Óite fare hokkán dorza. Óite fare ekkán dorza. Hokkán dorza óile, tóile ziín niki baáror dorza asé, taban hodún maincór góror mazé, bor dorzattú goliyaré, amot mazé ekkán dorza aiyé, mojlis baáre, héçe bútore goli zagói arekkán dorza asé, ehón dorza yíanottú goli, hamrat zagói arekkán dorza asé, tóile ehón tinnán dorza noó ni? Tóile baáror bor dorza yíano kil mara no forer, mazor dorza asé yíano kil mara no forer, lekin bútoror gurfat hamrat dorza asé yían kil mara forer, tala mara forer. Ihtimal endilla tortibot asé. Arek ihtimal de ki dorza ekkán, walakin yíanore bono goijjé, kilo maijjé, talayo maijjé, hozzayo félaiye, tóile bout ham goijjé eçé, neela neeli ói no fare fán. Taban maiyafua iín gorédde Yusuf aláihis salame hoi no fare kiyólla gorédde. Héndilla saf dil wala dekkíl. Kiyólla gorédde maiyafuaye Yusuf aláihis salam yián hoi no fare. Mata Yusufor ikká ayat lager. Taró góror mazé gór hísabe lager hoiyé zaiyé. Eçe gurufar mazé endilla ham óilde Yusuf aláihis salame hoi no fare. Kiyólla gorér yián hoi no fare. Tóile iín gorónor baade maiyafuaye hoódde iín. وقالت هيت لك، وقالت هيت لك. Hoódde aññí toiyar óiyi de tolla. Aññí añár ikká, aññí ikká. Tóile Yusuf aláihis salatu wassalame uggúa maiyafuaré endilla hálotor mazé fon. Gurfá yó bon, maiyafua yó toiyar, Yusuforé yó dhaker. Tóile insán uggúa hoccá fuain óile keén keén fikir ól za. Yíanot arekkán bafo. Maincóre hodún maincóre Allaye basailé, lekin ítara toó nize húde za. Farar mazé héndilla iín nái. Ar mikká asé dóro, lekin nize húde théne háñçiyaré zeçé asé héçe za. Hodún maincé sáti ól góror mazé góla. Héçe hotó dhoilla kaná ól asé. Urubbiya kaná Yurub lagaiyóre, héçe hosora mosora beggúlun sai féla. Saiyóre hondilla gom lage. Ajib Allah. Ar hodúne sidi ól bese, eçe beggúlun hórafi baade gom min no bese. Wazor sidi de ekkán no faiba, Kuranor sidi ekkán no faiba. Faiba de beggúlun hítar dhilla gom min. Allaye hoódde, إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم عذاب أليم، لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Hóde ó manúiccún, hon manúiccún? Hóde ze maincé niki fosón goré, muhábbot goré, kiyóre? Hóde imandar bonda ólor gór ól hóraf ói zagói, hóraf ón yíanoré fosón goré. Tarár góror mazé hórafi golón yían fosón goré. Besiyaré gom maincór fuaindór góror mazé sidi ól golai diyé. Añárar hodún mesalot hoóde, omar mesal yían kessú añárar uore zulum óiye. Toó hoói zai nái, kessú zulum óiye añárar uore. Mesal hoóde, balor górot mana, molor górot zena. Mu makul hadal kalam. Iín honódin ói no fare. Walakin toó mesal hoiyé hoóde balor górot mana, molor górot zena. Kiyólla hoóde, hoóde bas bale televisión gola diyan hoóde cói no fare. Híte bal diyan sóiyi, fonná no diyan sóiyi, lekin dinoré cúndor gorí siné, Allaré dóro, dóra, añár górot televisión goli no faribó. Ar hodúne fonná beci goijjé dé, hóde televisión golale keéne den, sáti ekkán dile keéne den, hóraf din haçi félai dile gom min táibo diri. Tóile aññí larái gorór din saibálla, akbar saibálla, iín saibálla, hoto dhoilla biraiyóre asté gorí golar. Ói de fare ítalla buli hoiyé balor górot mana, molor górot zena, lakin mesal, kaam, no moloi ólor uore, elóm ola ólor uore kessú zulum, ei mesal yían. Tóile ehón baáz maincé besa kina gorér. Ze maincé niki besa kina goríyaré hórafi burai ólore gom maincór góror mazé gólon nanor mazé fosón laiggé, ítattú manúic íbaré Allaye hoódde, tolla sókto azab duniyait ó ahératot ó. Tui eén no buzís de ki tui azabottú basi faribí buliyaré. Tóile ó bái ainol, baáz fara fara, e farar mazé asé náki nái hoói no fari. Ettó dor kartun ókkol aniya, ek kartun, ettó dor kartun, alugular kartun, thaiyonor kartun, dhoóñr dhoóñr kartun asé, ín loiyaré beggún sidi ól boijjá. Ki besedde? Beggúlun hóraf filim ól, hótara ól, beggúlun hín besedde. Fuain hóraf ói zargói, manúic hóraf ói zargói, zer fuain hóraf ói zargói, morot fuain hóraf ói zargói, bura ól hóraf ói zargói, ar ki faiyé, ar dui fuicá faile óiye. Subhánallah. Endilla gorí ar dui fuicá hamon, hín hedayoti rasta no, bála rasta no. Bal, e ham, e fuicá hín hamaiyóre hoçé loi zaibi de, hailla binna suk dunúa zargói de óilen, hailla binna théng diniyan zargói de óilen. Ó bái, hoçé zaibi diya. Tóile hodún maincóre Allaye basai loiyé, tará góror mazé sáti nái, tará góror mazé kessú nái, lekin hoói fare de ki folana hín bese, zute gorí zaiyóre ítattú hín kiniyaré aner goi. Tóile ó bái, age anire ain no dóri, ehón óile toba gossá na, ham ín góror mazé no golassá na, borhot tuli no felassá na, tor roktór borhot zaibói, tor umuror borhot zaibói, tor thiañ foicár borhot zaibói. Tóile híne nuksaniye nuksani, bonnaiye bonnai, hórafiye hórafi. Thiañyó cún, rotó cún, bolo sun, rizik ó sun, beggún sun. Allah tabaraka wa taala e biyari taré sókto azabottú eri no dibo. Allah ye Kuranor mazé hoi de. Ó bái, einol, zetará niki besar mazé asó, besa cúri felo. Ó bái, einol, zetará niki kinar mazé asó, kina cúri felo. Tóile iín loiyaré hóraf gorí felar de hon fuaindóre. Etolla buli hoódde Allah, إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Tó uggwá maincóre waz goille, adá gónta waz goille zurai nái. Hé filim ól dile 2 gónta, 3 gónta, 4 gónta gúm no ói. Bála añí hodún fuain faiyí de hondilla, hoóde mooror agottú zodi gúm zai fela, ennóle mooror baade gúm zai fela. Gúm zaiyóre uggwá baze tam faibálla, ennóle dergwá baze tam faibálla. Dergwá baze uçíyaré keén goré de, hañde tahajjudor nomaz foré de né hoóde no. Dergwá baze endilla hodún telibizonor mazé kena asé de, ze kenar mazé hórafi, hórafi, ala dul iín dahá de, burai ól dahá de, iín saibálla raitta sóore gúm zailé felai de. Tóile dergwá baze uçí iín saibó, baade binna nomaz foille forilo, no forile no forilo, fonná zailé cúndor gorí de. Gúmor thaim iín age loi félaiye, ó fisor thaim iínor mazé hañde sai loi félaiye. Tóile suk dunúwaye gobá no dibo né? Allah tabaraka wa taala maf gorok. Allattú fana só, Allattú maf só. Boni Adame no ki golot goré de? Boni Adamottú golot óiye. Ó Allah, zani goijjí, no buzí goijjí, ó Allah, zeéñtte niki gorí félaiye, tuñí añáráre maf gorí do. Eén hoiyóre Allah tabaraka wa taalattú maf só. Tóile ehón maiyafua ibáye dorza yó bon gorí félaiye. Bon gorónor baade Yusufore hoódde, وقالت هيت لك. Añár ikká ai. Endilla e zobanar mazé héndilla kessú kissá óiye. Uggwá maincóre góror mazé setara lagaibálla buli mataiye. Setara lagai dibálla. Setara lagaibálla buli ar íte giyé. Hoçé gurfat nom mazé, zeçé niki gurfat kamrar mazé gurfat nom buli hoó, falon asé, serir asé, dolaf asé, gúm zade asé, héçe tagar mazé serir lagaibálla. Íte serir entú lagaile no buli hoó, ikká lagaile no buli hoó. Íte serir lagar, issá feri saádde, góror zibá niki maiyafua asé, hoór suwar eri de félaiye. Hoódde serir héçe lagaití no, sitara héçe lagaití no, sitara tó ar mikká laga forer. Tóile íte hoódde, ó maiyafua, añí no fariyum. No faribó zeéñtte niki hoiyé, suri loiyóre maiyafua ibá agiyói. Au oinno hótara cis loiyóre zeéñtte niki agiyói. Hámaha mari félaiyum. Ki goríbo hoóni mane maiyafua foól ói giyói. Subhanallah, córabe, nicáye zeddúr matá no dóre, héndilla burai nozore zodi cáhwot tuille de óile, héddúr matá dóre. Allaye kosóm háiyore hoódde Kuranor mazé, لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Ya Lut, añí tuáñr zindigi hóyat yián loi kosóm háiyore hoóidde, ítara tuáñr koum ziín tuáñr ikká aiccé, ítara nicá háiyore zeén thúl ói zagói, ítara héndilla thúl ói giyói goi. Háre nosiyot goródde, háre waz goródde. Ítara cáhwot tuli félai de héndilla foól ói giyói. Subhanallah, yián ajib mosala. Tóile zeéñtte niki aái giyói goi, mari félar hámaha, tóile íte hoódde, ó maiyafua, tui zeéñtte niki dhoóñr manúic, guli loiyóre aái faijjós, dhoóñr maincór zerfua, dhoóñr maincór bou, añí tor loi no fariyum, lekin tottú ze mone hoó gor. Hoódde suk muk háçiyaré, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, zeéñtte niki kolma foijjé, hoódde tui yala mari féla. Tóile ibá aró foól ói giyói, hoódde nel, nel aró gottú. Allah tabaraka wa taala basai no lo. Naam, Allah tabaraka wa taala basailé. Maáinno maiyafua óiye, saitó buli aró guli mari mari félai faitto. Lekin Allah tabaraka wa taala ye saiyé de ham yián no óibolla. Kiyólla buli? Bondaye Allare sinné, Allah tabaraka wa taala ye bonda íbare sinné. Ehón Yusuf alaihis salatu wassalamor halotor mazé hoódde, وقالت هيت لك, añí kiyólla goijjí de hoi faros né dun. Hín beggún tolla goijjí de. Tóile Yusufe hoódde, قال معاذ الله. Añí Allah tabaraka wa taala ttu fana sai. Ó Allah, tuñí añáre basailo. Tóile yián bicí boro lofzo. Ze niki hoi faijje, bicí bála kuwailla. قال معاذ الله. Añí Allah tabaraka wa taala ttu modot sai, fana sai, e ham añí gorí no fariyum. إنه ربي أحسن مثواي. Zibá niki, toban innahu rabbi ibá mazé duwá icára asé. Ek maáni aáit fare de ki, maiyafua ibár zamai. Hoódde, tuáñr zamai añár malik. Añár uore bicí ehsáni goijjé. Foóila din ainné de din keén hoiyé? أكرمي مثواه. E fuawáre hídmot goríyo. Hoódde tuáñr zamai añáre bicí ehsáni goijjé. Tóile ekzone bóle ekzonolla ek hañçu lamile ar zonottú ek kiyan lama foré. Aró hoódde, tui dile mui diya, no diyare ki diya. Tóile subhánallah, wafa boro janib. Allah tabaraka wa taala nokol gorédde, إنه ربي أحسن مثواي. Hoódde tuáñr zamai añár malik. Añár uore edún ehsáni goríyaré, añí izzot ar híbar izzotor mazé keéngorí át diyum. إنه لا يفلح الظالمون. Hoódde zalem ókkolore Allaye kamiyab no goré. Subhánallah, tóile héndilla burai ham gorón, yián zulum. Ó fe'lan añárar zobanor mazé aijjó hoódde yián zulum. Tóile yián aiccé de hontú, aiccé de hontú galiban. E zobanar mazé ziín niki intisharat ói zargói. Kiyór zoriya? Insanin ziyán niki nozoriyat ól baáir ói zargói. Hoto dilla cisól deké de hínor zoriya, híbar gariza, híbar cáhawotor afkar, abad ziín niki eri de félar rasta rasta ói zargói. Tóile hínore sugóre dóri no táker. Osol dike insanottu sugóre dóri táa foré. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozrot Ali ibne Abi Talibore hoódde hondilla. Mani Alire hoónor mani, góttu dá cúru gorédde dawot. Tóile Ali óilde Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahóde bái, ziyór zamai. Tóile ibá begór no, góttu dá cúru gorédde. Maincóre diba de dawot, age góttu di cúru gorí. Nobir zedún dawot asé, beggún age góttu cúru gorí giyé. Yá maincóttu góttu cúru goró. Tóile nobiye hoódde Hozrot Alire radiyallahu anhu, لا تتبع النظرة النظرة. Hoódde, yá Ali, atikka zodi honó kessú zuke deikkós de óile, amottu no sais. فإنما لك الأولى وليست لك الثانية. Foóila bar zendilla zuke dekí félaiye edde óile honó uggwá maiyafua, tóile híbatolla honó guwari nái, kiyólla? Endilla dekí félaiye edde óile, yáni saiyóre sai hoiyé de no, innama atikka dahá giyé de. Tóile zodi héndilla atikka moto dahá giyé de óile amottu no sais. Foóilar íba maf, dusárar íba maf nái. Ehón hodún maincé ki goré? Foóila moto atikka dikká niki bar eri no de. Zuke saiyóre ahéri fán zagói. Ehón arekkán musibot aiccé de ki, jawalor mazé ekzone kessú burai hotá, burai sizor faiyé niki de ar zonore diyé féla. Tóile burai agagura intecár ói zargói, jawal loiyóre, mobail loiyóre. Bal subhanallah, beci hótarar mazé aiyóre foóñssi goi. Rosul sallallahu alaihi wasallame kiyamotor alamot ólor bútore endilla ekkán alamot dahái diyé de. Hoódde endilla zena rasta rasta ói zaibou de, rasta fúça zena goríbou maincé. Tóile rasta fúça zena goillé, zibá manúic bála manúic táibo, Abu Bokkor dilla manúic táibo, hé zobanar halotor mazé, yáni hé zobanar mazé Abu Bokkor tuáñra bála manúic nái, hé zobanar mazé tuáñra bála manúic no táibo de. Honó Abu Bokkoror fúañ óibo de no imanor mazé. Lekin tar zobanar mazé tuáñra bála nái. Nái de mot tuáñra hána mo bála hoódde no ni. Subhanallah, nái de mot tuáñra hána mo bála ze misal ibá banaiyé, íte añárar koumoré cúndor gorí foriyar banai de misal. Keéngorí? Arobe fokór goré de sasa loiyóre, bafor guccí loiyóre Arobe fokór goré. Añárar maincé fokór goré de maar guccí loiyóre. Kessú héndilla mikká zagói. Yar baade Arobor mazé sasa ainde báifutan zolla foran de, añárar bútore sasa ainde báifutan inor no de sine, mo ainde bái aindilla foran de. Moye báinore zeddúr sa, sasaye báifutore eddúr no sa. Tóile mela goilleyó moóre lager, hoijja dileyó moóre lager, bisar goilleyó moóre lager. Tóile hoóde nái de mottú nora hána mo bála. Nái de sasa no hoilé kiyólla, sasa dóre hoilé no fa, no hoilé no fa. Nái de mottú nora hána mo bála misal kiyólla banaiyé de, íte bicí cúndor gorí misal, añárar yián, añárar tobiyot ínore cúndor gorí buzí loi age. Tóile Allah tabaraka wa taala ye basai rakók añáráre. Ar e manúic uggwá hoibo de, zibá niki Abu Bokkor dilla manúic óibo, yáni hé zobane ibá tuáñra bála no táibo, hoibo de, ó bái, tottú zodi burai gorá foredde óile, hámaha zena gorá foredde óile, ekkán alguwa loi gossá na, maincór muúntu uggwá gorór, Ekkán algo loiyóre gor. Tóile zobana híba aibár agottú, zobana híbar cóñço baiba age. Ehón jawwal loi boi boiyóre maincé dui tin zone fúañti boiyóre sar, hoçé zena gorér, hoçé burai gorér, ín tará boiyóre tin sair zone sar. Idiyó córik or suge ín zena gorér de no ni. Rastar mazé boiyóre mobail, zínor mazé niki kemera wala asé, héçe bout asé, hín sar, dui tin zone boiyóre. Héntu gúlo to honó zone dekíle ki hoó? Ya akhwan, tuáñra ín ki soódde rastar mazé? Háli goi saá goi na, tottú zaite mone bole. Héçe maincór bondú gasór. Subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóilde anor kessú alamat óliya faa zar. Tóile maincór gór ól beci báñgi zar goi. Beci hás gorí forda zaitte niki uçí giyói, bútore gór, bútore, bútore gorí gorí óile. Hodúne bozorle ere hotodhilla halotor mazé bazi giyói. Hodúne moote boiyain dile hotodhilla bazi giyói. Hodúne sarote boiyain dile hotodhilla bazi giyói. Hodúne hálate boiyain dile hotodhilla bazi giyói. Hodúne farar jiran ór boiyain dile hotodhilla bazi giyói. Ki loiyóre? Hotá hoór, suge dekér, tóile hotá gom lager, tóile ek saát, ek saát, muúntu, muúntu zaiyóre, ekkána, ekkána, tóile eren zaiyóre berhórafi ahérir mazé ere foóñse goi. Allah tabaraka wa taala íba salok. Yusuf aláihis salatu wassalame direct hoiyé, قال معاذ الله. Uggwá maincóre hóraf gora foré. Manúic uore hóraf goríbolla bóliyaré bout zer fuainde saiyé Boni Israilor zobanat. Tóile zeéñtte niki no fare, ahér dui din zor de de eçé uggwá maiyafua baáre. Zor e zor, e zor. Maiyafua uggwá baáre aré, manúic ibáye, abed ibáye, farar baáre niyaré ekkán gór banaiyé, gór yíanor mazé ebadot goríto. Tóile aññí eré dorza baijjai goi. Dorza zeéñtte niki baijjaiye, abed uwá dorza kúli di, saá de ezer fua bizer, e bizer. Hoódde háfer, girgire háfer. Hoódde aññí rastattú aiyí de zodde felaiyé. Ehón aññí hoçé zaitam? Aññí ekkána tuáñr góror mazé táki farim né? Zor gán táma fán. Ya bizar mazé baáre, bizar mazé gat kene ki hoor keéngorí lagi giyé goi. Aró hoccá zer fua. Tóile ehón manúic bái bout bafer. Keéngorí aññí ibáre duñraiyó diyum. En zoror mazé tuáñr zor. Baáre zali goi rastar mazé mori zaiyói de óile, Allah yíanor mazé añáre no dóribo né, tui nofs ekkán basai bettí basai kán olos. Tóile aññí góror bútore golai de óile, añáre basai no fari de óile, ya ki aññí ibáre basai golla górot golai de óile, aññí basai no fari de óile ká. Endilla báfor mazé maiyafua bútore goli aró dorza bon gorí félaiye. Tóile ehón goillá diba keéngorí dóri ar hátot, hátot gorí dóri mela diba ela. Tóile zeéñtte niki goillé, hoódde ó maiyafua, tui tor kunor mazé boi ták, añáre iyót aññí ebadotor mazé táki. Tóile maiyafuaye hoódde, hooror mazé zodi bizir háñt ai, tóile biza hoor iín kúli féla no foré né? Ennólle dóri girgira hábat laibo, hoillar bútore golibo goi cít. Ó subhanallah. Ekkán ekkán thaner, ekkán ekkán thaner. Tóile hoódde iín tui zanos, aññí no zani. Tóile maiyafuaye hoor sóor kúli félailó. Kiyólla? Biza hoor gín kúli félaiyóre, cúana hoor finibálla. Hén cómor mazé ó manúic uwáttu yó mone hoór ela. Íte de foóila ende hoor uore dekíle hon hoor sára óiye. Hoor cúa agere gola cúa dilo de maiyafuaye. Hoódde sar agor foóror mazé manúic uwá nuwas forer, manúic uwá sar agor foór diyaré ebadot goittó. Saádde hoor uggwá diyé, sar agor oinor mazé diyé, ólla furai félaiyé. Ar saát bade ar uggwá diyé, ene goittó de ólla furai félar. Tóile maiyafuaye ódaiyóre fusár lodde, tuñí ki goródde, tuáñr ólla inka furai dór? Hoódde añáttu dóre mone hoódde. Hoódde mone hoilé ol furai dile né? Hoódde no, aññí hoóidde duniyar oin bordac gorí farór na, só, en hoóidde. Ó ol, ó jisim, duniyar oinoré bordac gorí faros né, saá tui. Tui hoçé zai de sór, ahérotor mazé keén óibo? Añár ká aññí tojriba gorí de. Aññí hín faijjí de óile, tóile mumkin dóri ká aññí farim. Tóile maiyafuaye hoódde, añár ham eçé no, en hoói, ziín cúa din ar cúa gorá no forer, loiyaré diyé duñr. Allah tabaraka wa taala basailé. Ar uggwá maiyafua, dhoóñr uggwá alemor muúntu zaiyóre, Ar-Rabi ibn Husaim, rastar mazé háñçi zadde, dhoóñr alem, dhoóñr abed, e zobanar ummote Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rastar mazé deikké, hoorgín dhañr gorí kúli félaiye. Tóile añárar maincé maiyafuainde hoor kúli félon, dhairek hoor ói zangói no. Allah tabaraka wa taala hókot raikké de manúic hókot táke. Tóile maiyafuare hoó de, ó maiyafua, kaifa biki lau nazala biki malakul maut, ó maiyafua, tui rastar mazé aiccí, añár muúntu tíyai giyós goi, malakal maut zodi aiyóre tor foran dúra loi zargói de óile tui Allare ki zuab dibi? Ó maiyafua, tor amolnamar tui yián no fabi né kiyamotor din? Tóile yián loiyóre, yián loiyóre Allar muúntu hon muke tíyabi? Allaye sual goille hon zuab dibi, ó maiyafua? Tóile maiyafua ede asé nosiyot yián fúniyóre, en dada ibáre, tóile maincé hoó de hondilla, afsadaha alaina ar-rabi'. Ókkore gom ói giyói maiyafua, hatta ba bidator bútore daikkíl. Ar ekkán kissá zikir goré de, kisságan kessú sóiyi óile ar kessú sóiyi no. Na, tamaman sóiyi no de héndilla mikká. Fúni zo kissá hondilla, hoó de ek zobanar mazé bóle uggwá maiyafua daikkíl de beci cúndor. Híbar falon de cúnar. Híbar kinara aide 1 lak tiañ diya foribó. Ek din na uggwá abede maiyafua íbare deikké. Abede dekí bordac gorí no fare. Tóile fusár loiyé, hoó de íbar kinare zaide 1 lak tiañ diya fore. Beci mehénot goijjé, abed goijjé, beci duk goijjé. Cemot añça foille cemot añçaiyé, bota añça foille bota añçaiyé. 1 lak tiañ zomaiyé. Zomai baade maiyafua íbar hañsé aiccé. Zeéñtte niki aiyóre dorza baijjaiyé, maiyafua dorza kúli saá de, manúic uggwá hoduggún dari yó asé, hoór entú faça, entú faça, hodorilla faça, entú taka diya, untú taka diya. Maiyafua hoó de, tui ki eçé ki? Hoó de, sai, añí 1 lak tiañ loi aiccí de, añí maincóttu fúinni de, tor hañsé zaite bóle 1 lak tiañ lage. Tóile maiyafua hoó de, tiañ, 1 lak tiañ zete fai, tóile ai beça, ai faribi. Héen hoói mazé idare bútore gurfa zibá cúnar falangor gurfa, cúnar falang asé, hé gurfat loizaiyé, loizaiyóre maiyafuaye hoó de, ehón acé na muúmikká. Zeéñtte niki maiyafuaye muúmikká aibálla mazé Allah tabaraka wa taala manúic ibáre basai loi félaiyé, kiyólla? Ebadot goittó de, hók ebadot goittó. Saá de manúic uwá cokol tokol bodoli zargói. Saá de manúic uwá hañda cúru goijjé. Tóile maiyafuaye hoó de, ki óiye de? Hoó de, tiañ yó loi féla, añáre ekkán eri de féla, asé na, añí zaigói. Añí tiañ yó no sai. Kiyólla? Añáre hámaha hoó foribó, tui edún duk gorí 1 lak tiañ hamaiyós bóli hoór. Añálla bóli aré, bana mukkán dekkíli de, ehón fura jisim dekór, tóile tui kiyólla zor goi? Hoó de, añí ehán zindigi bór no gorí, ar muúntu gorí yó no fariyum. Añáttu Allaré beci dhor lage. Allah tabaraka wa taala ye añáre saza dibo de yián beci dhor lage. Tui añáre eri de sá na, tui añí loi féla yián hoói aré. Tóile maiyafuaye hoó de, no, tui zai no faribi. Toóu hoó de, añí zaiyum boi. Tóile sulasuli di baade ahérottú dai ói. Héntu giyói maiyafua íba baade hálot yiánor zoriya maiyafuaye toba gorí félaiyé. Tóile maiyafuaye hoó, manúic íbare tuar. Hoçé asé de, añí manúic íba baade ar biya no goríyum. Tuaiyóre zeéñtte niki zaga ekkánot foóñiccé goi, hoó de manúic íba mori giyé goi, eçé daikkíl de yián sóiyi. Tóile maiyafuaye hoó de, íbar honó egana asé né? Hoó de, uggwá bái asé beci gorib, báiyor hañsé zaiyé. Tóile maiyafuaye manúic íbar zoriya toba faiyé de yiánolla bóli aré báiyore biya goijjé. Eddúr kissá kessú ahóle mani. Yar baade ahóle no mane de yián, maiyafua íbattú hátta fua óiye, au sówa fua óiye, beggún Boni Israilor nobi ól. Mu makul, honódin nobir maa héndilla zena goré de maincór bútore ói no faribó. Kissá yián añí hoóidde kiyólla, beci maincóttu fúna giyé de étalla. Hoó de hondilla maiyafua hóraf dekkíl, toba gorónor baade sóiyi toba goijjé de, Boni Israilor nobi ólor maa boni faijjé. Eén uggwá hotá asé niki? Tóile nobi íbaye maincóre eén keéngorí hoibó, tuáñra zena no goijjó eén hoilé, maincé juab no dibó, tor maye goitté beça eén no hoibó. Allah tabaraka wa taala endilla honódin nobi bair no goré de, ze zagattú niki tuhumot foóñiccé, hé zagattú Allaye nobi bair no goré. Allah tabaraka wa taala nobi ól bair goijjé de, bafó saf, maiyó saf, izzotó saf, nosoló saf, góró saf, beggúlon saf, nobi noni manúic íba. Tóile híbar bútore honó sis ai no faribó, híbar uore yó honó sis ai no faribó. Etolla bóli ar e kissá yián, kessú sóiyi óile ar kessú sóiyi no. Tóile héndilla ar ekkán hálot só, Hozorot Juraij, Boni Israilor bútore ódin, Juraijor hañsé aiyóre uggwá maiyafuaye hoó de endilla burai ham gor, Juraije de asé burai ham yián no goré. No gorónor baade maiyafuaye dhoóñr karuwari ekkán goijjé, ilen sóol biyaijja loiyóre, sóol sóloinna loiyóre burai ham goríyore fua óiye, tóile Juraijor uore hodún sual ól accíl, Lekin Allah tabaraka wa taala dure dure basai. Hoduggún wakiya dol asé. Héndilla ar uggwá manúic Zulkifil buli hoó, ódode Zulkifil no bana Kifil, ódode Bani Israilor bútore. Tóile maiya manúic uaye maiyafuain lói burai ham goríto. Eddin uggwá egena zerfua, au sasato boin, tóile zerfua ibáre beci birail, foila no biril, eddin zerfua ibáttu zedde niki hajot óiye, zerfua uaye de asé ahérotte ibár hañsé accíl. Thiañlla, hoó de añí thiañ ende no diyum, añáre oda foribo, añí zeén mone hoó en gorí faille tóile thiañ diyum. Héen hoi thiañ diyé, tóile zeéñtte niki kinara aite sar, tóile zerfua uaye hoó de añí tottú fana sai. Ó Allah, tui añáre tottú basaiyóre lo. Tóile Allah tabaraka wa taala basai loi félai, tar dil bodoli giyói. Dil bodolonor baade hoó de hondilla tui zagói, añí tore lillah fillah maf gorí di félai. Hé raitor modde ite mori giyói, leká asé de góror dorozar uore, "إن الله قد غفر للكفل." Tóile ó báiyain ól, e hamor mazé zetará asó, aijjó táiba de niya. Hozorot Mariyam alaihissalamor muúntu Jibril alaihissalam aiyóre acanok maincór surotor mazé zahir óiye. Hozorot Mariyame Jibrailore ki buli dáidde? Rastar manúic uggwá buli dáidde. Tóile hotá honnán hoiyé? Ziyán niki ehón Yusufe hoór hotá yián hoiyé. قالت أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Tui zodi Allaré dhoros de óile, añí Allaré muúntu diyóre fana sair, tui añár kinare no aicc. Jibraile hoódde, añí manúic no, Allaye de feçáiye de añáre tor hañsé. Tóile hotá yián bicí boro. Ar ekkán halot asé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé Bahrenottú uggwá zerfua accíl. Bái boin dunúzon Bahrenottú aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore biya gorai diyé. Arzu lagedde nobire biya goríballa. Lekin nosib nai. Zerfuare bouware zedde niki háza diya forer, hodún Rosul sallamor bibiyain de ki cíka diye, hoó de añára ekkán tore hotá cíka dile hodine, honodin faida cíkai no de sóna. Tóile hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibiyain ine, hoó de añára ekkán tore hotá cíka dile, hotá yián tui hoós né, tore nobi beci ador goribo. Hoódde cíkai do na. Hoódde zodi Rosul sallallahu alaihi wasallam tuáñr kinara aiccé de óile foila raitot ki hoiba? أعوذ بالله منك. Allattú fana sai, tui añár kinara no aiccó, en hoiba. Héen hoilé nobi beci ador goribo. E foliye ó zodi hoi félai. Zeéñtte niki Rosul sallallahu alaihi wasallam kinara aiccé, أعوذ بالله منك. Allattú añí modot sai, fana sai, tui añár kinara no aiccó, en hoiyé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, لقد استعذت بمعاذ. Tui dhoóñr loiyóre fana saiyó, zagói. Añár fuain tuáñttu táa no foribó. Tóile beseri nadi hoiyé de yián ador goríbolla, ítara cíkai diyé de. Tóile ahéran ki ói giyói? Rosul sallallahu alaihi wasallame durai di félaiye. Tóile ehón Allaré dóri félon direct. Yián ze de no fa ham yián. Faibo de hone, ze niki Allaré sóiyi sine. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Hone biradde, zaró górot asé ítará maiyafuaye Yusufor uore, Yusufore biradde. Bararó, biraró, bara berai loi zadde. Baade biradde. Foila bara berai loi giyé, Yusufe hoi no fare kiyólla loi zadde. Yián saf gorer, yián lal gori der. Yusuf alaihis salame tahajjude ar dilla. Lakin eçe habar dilla giyói. وغلقت الأبواب. Dorza ól beggún doromoro bon gori félaiye. وقالت هيت لك. Añí tuáñlla toiyar óiyi. قال معاذ الله. Añí Allattú fana sai. إنه ربي أحسن مثواي. Añár girose, añár malike, tuáñr zamaiye añár beci hédmot goijje, añí keéngorí hon izzotor hóti goijjum. إنه لا يفلح الظالمون. Zalem ólore Allaye kamiyab no gore. Ibár dhilla tofsir. Arek tofsir hoódde, إنه ربي, añár Allah. Kiyólla hoiyé de, maiyafua íbattú bút tákil, bút uore gúri di. Kiyólla, hoódde añár Húda añáre no deké fán. Tóile Yusufe hoódde, tuáñrar búte zodi tuáñre no deké fán, tóile yián córom lagedde óile, añár Allaye añáre dekédde no ni? إنه ربي, añár Allah, أحسن مثواي. Añár beinde añáre kuwat félai diyé de manúic añí, aiyóre hoçé Misiror mazé, Misiror woziror góror mazé táki dai. Añí Allar loiyóre endilla híyanot gorí nofarim. Allaye diyé dé cókti loiyóre, Allaye diyé dé rot loiyóre, Allaye diyé dé mal loiyóre, Allar naformanir mazé estemal gorí nofarim. Ó báiyain ól, zetará Allar naformanir mazé Allar rizik estemal gorór, yián báfo na. Diyoinna Allah, estemal goródde, razi goródde, códainna Allar ducmonoré. Ó bái, duniyar mazé endilla bisar asé né? Añí hábon, añár bonnai gorón. Bou óile de añí no maniyum. Só hodún góror mazé miyabibi hoijjé de kiyólla. Bouwore hoó de toré añí hábaidde, añí lobaidde, añí finaidde, añí nuni toré hóros goridde. Tui tor bafor ikká ká gás, añár ikká gás na. Añár ikká gás de tui añáre hoódde no ni. Subhanallah. Tóile tui zodi Allah tabaraka wa taala ttu háiyore códainnar ikká gás de óile, yá kene? إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Tóile maiyafuar matá ahéri hóraf ói giyé, injil lori giyé tamaman. Tamaman injil lori giyé. ولقد همت به. Ki hoiyó de tui en hoiyó beti ai uiththé, dóri, dóra gorí dóri balla. Añí malek, añí tor girós, toré añáre kini ainní de, tui añáre gór. Toré añí hoiyúm de ham yiánoré no hoi no faribi de, cómor mazé añí toré cúndor gorí matá íde de lani ki dhok uiththó de, añárar misal loi hoiddú, añárar hotá loi. Íba ki hoibó de hó, toré añáttu en hon así de en gór. Tóile tui no gorí no faití, kiyólla toré añáre kini ainní de ham goríballa. Héçe añí toré thánda bábe hoiyí buliyaré, ador gorí hoiyí buliyaré, norom gorí hoiyí buliyaré, tui ebbar añáre ehón matá uore uthi giyós goi. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Tóile maiyafuaye to mone goijjé tamaman. Yusufe yó héndilla monot goríto, zodi Allaye kudurot no deháito. Tóile Allaye ki kudurot dehái de Yusufore? Hodúne hoó de bafor surot debalor modde deikké. Tóile bafor surot Yusufottú háli ká de gabar de niki? Duniyar uggwá gura fua aiyér de, madrasat de, ebe dóro uggwá gura fua madrasat de, rastar modde gurer. Bafore dekíle no dagói de. En dagói goi. Yusuf aláihis salam ottu bafore saá forer nen. Uggwá gura fua aiyér de bafore dekíle dagói. Yusufor iman ebbe héttirin gura óiye de bafore deká forer de hámaha. Wa innama Yusuf aláihis salamor eçé dilor modde ki lamai diyé de, Allaye hoi fare. Yián Allaye ki zahér no goré añárar lá. Yusuf aláihis salamore Allaye basai loiyé, dilor modde, dil mubarakor modde kessú Allaye lamai diyé, yiánor zoriya Yusuf mumin hamla no goré. Tóile ehón لولا, Arabir modde hoó de حرف امتناع لوجود. Yani, لولا mani ói faitto cis no, honókkan hamolla buli. Ói faitto cis no, ibáre hoó de لولا. Tóile Yusuf odde yó héndilla fikir ói faitto, lekin ói no fare. Kiyólla? Allaye kudurot dehái de yián Allah. Ibá Arobi hotá báin. Lekin añí beci taajjubi gorí de ki, hodún dhoóñr dhoóñr ulamaye de hoi giyé de Yusuf yó héndilla sail. Aró ki misal de, hoó de uggwáttu búka manúic, ezzon búka manúic, hána faiyóre toó no sur goré. Híte boro, náki ar ezzon fet bóraiya manúic, híte hána faiyóre no sur goré, honna boro manúic? Ó bái, tuáñrttú Allar nobire búka manúic edde fet boijja manúic óile misal diya foribó niki? Toó hodún ulamaye hoi zaiye endilla, etolla buli añí hoidde, añí beci taajjubi gorí de ki, hodún dhoóñr dhoóñr ulamaye de hoi zadde, Yusuf yó héndilla fikir goijjíl. Walakin hamot no za. Tóile insane burai zodi fikir goille, niyot goille, hamor mazé no lamile, yiánor mazé Allaye suwab de. Honó uggwá maincé ekkán burai, bálai ham goríbolla niyot goijjé, fikiror mazé ainné. Ham yián gorí, fikiror mazé ainné de yiánot ek neki, ham yián gorí giyé de óile 10 neki. Honó uggwá maincé burai ham goríbolla buli aré fikiror mazé ainné, ham yián no goré de óile ek neki, ham yián gorí giyé de óile ekkán guná. Aban buraire niyotor mazé aniyaré no goré de kiyólla, no faré de tolla náki Allalla? Yiánot suwal asé. Allalla no goré de óile suwab faibo de. Lekin no fariyaré no goré de óile yiánor mazé guná asé. Tóile Yusuf aláihis salatu wassalam, tañí héndilla dilor mazé ainníl né, zahér Kurane dehá zadde, Allahu alam, Yusufe monor mazé, héyalor mazé no aní. Tóile Allaye enka no hoó, ولقد همت به وما هم بها, enka no hoó. Allaye enka no hoilé maiyafua Yusufore saiyé, Yusufe maiyafuare no saá, enka no hoilé. Engori hotáre gúrai ká hoiyé. Yusufe zodi Allar kudurot no faito, Yusufe yó saito, enka gúrai ká hoiyé hotá. E gúrar mazé ekká moza asé. Ki moza hoilé ar né? Yusufore sai Yusufe no sá, tóile yián ammá hodún maincé to cóba aile tui. Ki Yusufottú kuwot nai de falla, etolla no sá de falla. Ar Yusufe dhoraiyé de etolla no sá de falla. Ar Yusufottú biyaram dekkíl de no sá de falla. Ar Yusufe no fare de etolla no sá de falla. Héndilla uggwá cóba no aiyé fán. Allaye hoó de no, Yusuf furafuri juwan, fare de kudurot asé, lekin Allar dhorolla buli no fare de. وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Tóile zekkán hotár kengori moza aiyér. Yusufe yó faitto héndilla, zodi Allar dhor no táito. Tóile Yusufore tiya goráiye de hone, sirif Allar dhore. Ennele maiyafua íbattú zendilla kudurot asé, Yusufottú héndilla kudurot asé. Yusufor maiyafua zeén sai farer, Yusufe héen sai faitto. Bos Allar dhore basai roiyé de. Sirif Allar dhorolla buli aré. Allar hóufolla buli aré. Hétolla buli Allaye hoó de, وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. Añí Yusufore ayat yián deháiyi de, kudurot yián deháiyi de, kiyólla? Yusufor bútoror baáror burai, maincóttu zeén bútoror baáror burai táke, Yusufottú añí bútoror baáror burai tuli felaibálla. Tóile bútoror baáror burai tuli felaibálla. سوء والفحشاء. Tóile baáror burai ham gorón nái, yián baáror. Bútoror burai fikir gorón. Tóile Yusuf alaihissalam ehón fikir goijjé né? Abadan. Kengori fikir goribo zodi Allaye yián hoó de añí Yusufottú bútoror de baáror burai tuli felaiyí. Allaye tuli félaiye hoó de, كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. Bútoror burai ó, baáror burai ó, añí tuli félaiyi, tóile Yusufore añí fak gorí félaiyi. Tóile Yusuf alaihissalame burai sail né? Na, no sa. Kurane de asé héndilla hoór, Allahu alam. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. إنه من عبادنا المخلصين. Aró ekkán dolil Yusuf fak de yián. Allaye hoó de, Yusuf añár mukhlis bonda ólor bútore, beca beci boro boro bonda ól asé de, ekhalas wala bonda ól asé de, hínor bútore Yusuf. Ar ek kerator mazé hoó de, añí oinno bonda ólor bútottu basiyaré loiyí de bonda Yusuf. Tóile Allaye bassé de bonda íba ehón burai niyot goríbo né? Allaye basiyaré loiyé de. Tóile zodi añí eggúa maincóre basiyaré honó ekkán hame de feçáiyi de óile, híte añáre híyanot goijjé de óile añí basi no zani, náki no? Uggúa maincóre duanor mazé añí gór di, híte fottí din añáre híyanot gorér, tóile añí basi zainní né? Añí basi no zani. Tóile Allaye hoó de Yusufore añí basiyaré loiyí, Yusufe zodi héndilla burair bec fele óile, Allaye basi zainní né? Tóile Yusufe burair ikká no sa. Kiyólla no sa de? Allaye basi loiyé de hétolla. إنه من عبادنا المخلصين. Maiyafua saádde Yusufe, nuaccúm nuaccúm. Tóile lorai loi, hámla gaar uore goijjé de hétolla Yusuf dáiye de. Tóile maiyafuattú mone óiye de, añí fal mari Yusufor gaa uore foille, bera dóri farim, sibi dóri farim. Tóile Yusuf mojbur ói zaiboi. Tóile maiyafuaye fal maijjé, sai Yusuf dáiye. واستبق الباب. Duraduri kiyólla óiye de nele? Kiyólla duraduri ónor wajá ki? Maiyafuaye gaar uore hámla goijjé, sai Yusuf dáiye. Dáile óiye lora no forer. Tóile maiyafuar matá ahéri fora giyé. واستبق الباب. Yusuf dorzar uzu giyé, uzu uzu. Tóile yiánottú ki faida fa zar? Basibar niyot náki basibar niyot no? Hodún maincé basibar niyot no rakíle, ite dorzar uzu no, bútor mikká zaibo de. Bútor mikká ite zaibo de mone hoór. Yáni hodún maincór hálot ói zai, hodún maincé hodún dhoilla hamot mustahi o mustahi. Mone hoór córom lage. Tóile ite gore, ite to mone hoór bútor de. Ar zonore masalan, arekka manúic lot fele mendilla. Tiañ dile, e háte enen goríya, لا، لا، ما يحتاج يا شيخ. Enen gorí tiañ de no hoó, ar háte ما يحتاج no hoó. Sóde fok gola felaile, wallah, tor dile faribi tui. Tor Allah dito hoiye dile, tui faribi na, tolla dua goribi no hoó. Amot neelale, e háte enen gorí, ar háte ما يحتاج no hoó. Tóile háte mustahi o mustahi, mone hoór, córom lage. Tóile zodi Yusuf alaihissalam gurfar bútore ekká táito ói, tóile ótno zan dike Yusuf ótte kessú mon tákkil falla. Endilla bútore mikká ekká táiye. Ehón bútore mikká no táiye, dorzar ekká táiye. Kiyólla? Dorza yián kúli foran basai táki farim. Tóile yó mone hoó de manúic dorzar ekká zaibo de, náki mone no hoó de manúic yó dorzar ekká zaibo de? Foran basainna no Yusuf? Na, foran basainna de, hétolla dorzar ekká giyé de. واستبق الباب. Ar duñri aiccé de, ekku duñra loi ar dorzat maijjé goi de. Tiyai maijjé dorza no baito. واستبق الباب. Untu aiccé de, duñri aiccé de, hé bole de maijjé, dorza báñgi. Ek kitabot asé de laci mari báñgi félaiye dorza. Ar oinno zagar mazé yián boyan nái de ki keéngorí dorza yián báñgi de. Almuhim dorza yián kúli félaiye, báñgi félaiye. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر. Tóile Yusufe dorza báñgi zaito maiyafuaye fal mari dóri félaiyére, gonzittú kessú siri félaiye. Gonzi dóri deikké maiyafuattú bol asé. Endilla dom asé, dóro maiyafua. Dóri félaiye dór gonzi. Ar dilla maiyafua nile, tába mariyére, bazul súraiyére táki farim. Maiyafua kú dóro ma gonzi siri giyé, keén dóro maiyafua. Yusuf alaihissalam hondilla bolwala manúic, dáiye de gonzi siri giyé, tótiya gerai no fare. Ar dilla, talla dar kura háiya manúic no. Talla dar kura háiya bade luwa gusso beggún, talla dar kura ói giyé, talla dar gusso ói giyé. Ar ekkán hotá só. Maiyafuaye ki lot faiyé Yusufottú? Gonzi lot faiyé. Tóile fen ká lot no fa? Tóile Yusuf maiyafuar nise no tákkil. Yusuf duñri zargói, maiyafuaye Yusufottú lora loi zar. Tóile misal, Yusuf alaihissalam tamaman hono niyot nai, hono mon nai de. Yusufor hoós suwal Yusuf alaihissalam furafuri asé de. Maiyafuaye fisóttu ziyán lot fai, ki lot faibo? Uzur maiyafuaye duñrer, manúic uggúa duñrer. Ki lot faibo? Gonzi lot faibo, kinare zaibolla. Etolla buli hoódde, وقدت قميصه من دبر. Gonzi dói de fisí di félaiye, toi Yusuf no diya. No siyai baire ói giyói. Maiyafuaye fisé fisé lorai aiccé. Zamairé yó muntu lot faiyé. وألفيا سيدها لدى الباب. Allaye hoódde dinú zone e maiyafua zamairé lot faiyé. Híte to akol nai né. Híte dekédde Yusuf alaihissalam izzoti hoor finát asé. Yáni hoor suwar mazé hono kessú kúla nai. Beggún finda. Udaríba eri diya mari diya. Toi bái hoódde no, híte saiyé de aré. Subhanallah, keén akol ín. Ítaráttu hono hotá sára, hono goba sára, hé durot dóri felon no accíl né ibáre. Tui né eri diya mari diya. Híte bilai de buli aré híte eri diya mari diya óito. Subhanallah, yián foila cáhida. وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب. Zat de naki lot faiyé. Direct bouwe hoódde, قالت ما جزاء من أراد بأهلك. Uggúa maincé gom hakiki kissá hoóidde añí tuáñráre. Uggúa maincé bouwor bicánor mazé ar uggúa manúic faiyé, hítar bicánor mazé. Tar bou loi ar uggúa manúic, dunúzon gúm, honó hoór nái. Gúm, íte goillé de cómot. Bouwe hoódde gom, tui hálaiya dhukijja, fottí din game game aiyér de. Añáttu mone hoódde cúndor fuain biyai bolla. Hétolla cúndor fuaindóre añí dake goijjí de. Tui zodi honó kessú goródde óile, toré haçi félaiyum, kuçi félaiyum añí. Tóile uze hoiyó de, zamaiye hoódde fuawáre baáttu féli dare, zagói né honíkkare no hoóis háli. Tóile e zomanar e bou ibár misal loi sailé, Azizor bou bout izzotdar bou. Kiyólla? E baccár bani, baccár bani ói eriyó zamairé izzot goijjé, dhoór zeddúr fare eri, zeddúr naki haj muúntu endilla ekkán fora fori giyé goi, muúntu fori giyé goi, ehón ar ki goríbo? Héçe bout izzot gorí giyé, ki hoiyé? ما جزاء من أراد بأهلك سوءا. Tuñí ki sáza diba doggúri do, ze niki tuáñr górwalir uore hámla goijjé. Tuáñr górwalir uore zukká maincé hámla goijjé de, ítar kisás diya za. Tóile aññí gom, íte hóraf di. Hawala hoikká gorí diye Yusufore ikká. إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Tóile zeéñtte niki yián hoiyé, Azize báfer. Báfer ar maiyafuaye hoódde, aññí to sáza dito hoiyí, mone mone hoódde. Ehón hono haçi félaibo ni? Haçi félaile Yusuf zindigilla fúrai giyé goi. Aññí fúrai dim be fúañti. Mojnun ói giyé goi tamaman. Aññí fúrai dim be, Yusuf fúrai zai goi. Ki hoór? Híbaye sual diye, juab der. Hoódde sáza diba de hondilla hoi farone, ziyólot diba de añárar górot ziyól asé de yián. Ítara wozir de, woziror górot ziyól dekíle aññí fottín dekí fano de. إلا أن يسجن. Ziyólot dile añárar górot diba de aññí sai fari fán. أو عذاب أليم. Hoggwá tafa tafa diyére eri di félo. Hoggwá fiça diyére eri di félo. Kiyólla farar nam takok. E mottot no fari óite fare, ar mottot fari, fari, fari. Yusufore agar cá suke sai fari fán. Tóile só, subhanallah, maiyafuaindor hol hondilla. Tóile Yusuf aláihis salame direct ki juab der? Nizam mari no tákibo, izzotor masala de tolla. Báiyaindor hísabor mazé gulam buli hoiyé de nizam mari dekí. Aññí gulam no, hén no hoó. Ehón zeéñtte niki izzotor uore sual aiccé, tóile izzotor yián juab diya foré. قال هي راودتني عن نفسي. Hoódde añár duc no. Híbaye añáre dúka diyére loizaiyóre añár uore hámla goijjé dé. Ehón híbaye hoódde añár uore hámla goijjé, Yusufe hoódde no, híbaye añár uore hámla goijjé dé. Tóile ek hoba hone dibo. وشهد شاهد من أهلها. Tóile íbar maiyafuar torfóttu uggwá maincé goba diyé. Keén hoór goba bóle? إن كان قميصه قد من قبل. Zodi gonzi sijjé de yián, zodi muúntu sijjé de óile, فصدقت. Íbaye hásá hoiyé, age íbar yián tuwai ni. Kiyólla? Age direct Yusuf anile hotá no bone. فصدقت. Maiyafuaye hásá hotá hoór. وهو من الكاذبين. Yusufe misá hotá hoór. Zodi gonzi muúntu sira giyé de óile, kiyólla? Muúntu sirle hámaha Yusufe hámla gorédde somot maiyafuaye foran basaibálla buli aré muúntu basale, ar tikká ekká lajile de muúntu siri giyé. وإن كان قميصه قد من دبر. Zodi gonzi fisóttu sira giyé de óile, فكذبت. Híbaye misá hotá hoór. وهو من الصادقين. Yusufor yián hotá hásá. Tóile Azize hon sar. Gonzi hontú sijjé. فلما رأى قميصه قد من دبر. Saádde gonzi sijjé de fisóttu. قال إنه من كيدكن. Hoódde iín tuáñrar dúkabaz, tuáñrar dagabaz, ó maiyafuain, tuáñra maiyafuaindor dagabaz. Tuáñrar hórabi, tor hórabi. إن كيدكن عظيم. Ó maiyafuain ól, tuáñrar hól beci hótara hól, beci boro hól. Hín eçé hoiyé de Allah hoiddé, añár torfóttu hoiddé no. Étalla bóle zagar mazé uggwá mouloviye waz gorédde, bana maiyafuaindor uore. Atikká bóle mostóma maiyafua uggwá goilló goi. Hoódde moulovi sáb ze, añár dukkán sual asé. Moulovi hoódde ki sual? Hoódde moulovi sáb ze, tuñí añára aijja maiyafuaindor engori bic marila. Añára maiyafuain no óidam, tuáñra morotfuain hontú óide, añárar ekká arekká yián bisar dosá age yián ekkána hosé. Añára maiyafuain no óidam, tuáñrare hone biyai do? Añára biyaiyóre, aijja yián niki faida? Mouloviye hoódde no ki. Yá ki juab dibo mouloviye? Hé, encómot bóle areggwá maincé hoódde moulovi sáb ze, more ekkána ejazot de mui juab dibálla. Hoódde juab de na. Hoódde añára morotfuain no óidam, tuáñrare 60 tana de ekkán no ditam. Ó maiyafuain, tuáñra hontú óide, añára ekkána hosé. Añára 60 tana diyére, tuáñrare ainní de, tuáñra añárare feçot loibálla. Tóile age añára dilam. Yáni Adam aláihis salamottu Hawware foida goijjé Allaye. Al muhim, Yusuf aláihis salame to en hoiló, Yusuf alaihissalamor kissá ma aijja to en hoilo, إن كيدكن عظيم, in tuáñrar hol beci boro. يوسف أعرض عن هذا. Keén cúndor ze bisar gorédde din. Yusuf, nise fusi loile honíkkare no hoóis ni. Yián forai fela. Keén bisare zarin. يوسف أعرض عن هذا. Ó Yusuf, yiánore ekkana forai fela. واستغفري لذنبك. Ó maiyafua, tui toba gorí fela goi. Añára hoói de kuli gorí fela. إنك كنت من الخاطئين. إنك كنت من الخاطئين. Ó maiyafua, tor duc. Yusufor honó duc nái. Tui toba gorí fela, toba gorí fela mani ki? Yáni sár mettu ar no goris. Tará to honó musolman no tákil, din iyanot no tákil, Islami din no tákil. Yáni tobar mani ar motto héndilla no bafis. Ar motto tore héndilla no faiban. Tóile gobá diyé de íba honna? Baáz kitabor mazé hoó de, íba uggúa bóle Azizor bouwor sazado bái. Dari mus asé de héttor bor beça. Azizor mocuwara doinna tákil, mustasharahul khas. Híte hoiyé de hotá yián. Ar baáz kitabor mazé asé de, Zulaikhattú fuain no óito, Azizor bouwottu fuain suain no óito, kiyólla? Age zikir gora zai de yián olla, yáni, yá fuain suain no óito, au itattú asé biyaram tákil, au honókkan dóra na. Tóile hítara góror mazé gór niyol tákil. Hé gór niyolottú hodún hodún fuain de, dhulunor mazé uggúa dudor fua asé. E dudor fua íbaye cákki yián dilo de. Tóile dudor fuain de hodúne mati giyé. Héntu bóle íba uggúa Yusuf alaihissalam olla gobá diyé de íba. Ar uggúa Juraijor kissá hoilam duwa, Juraijor kissár mazé uggúa fuaye gobá dilo, Juraijore zedde niki baccár muúntu loi zaiye, tóile maiyafuaye hoó de tui zena goijjós, ó Juraij, zan loiyaré, fua íba óiye diya. Tóile Juraije dui rakát nomaz fori fuabáre hoó de, ó futuinna, tor baf honna? Hoó de añár baf sóol sóroinna. Gura fuaye matiyaré zuab dilo. Ar uggúa Hozorot Isa alaihissalatu wassalam, Isaye hoó de, قال إني عبد الله. Añí Allar bonda. آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Añáre Allaye wosiyot goijjé de namaz foribálla, dawot dibálla, zakat dibálla, maar formandari goríbálla. Subhanallah, óiya ete bou hoó de. Tóile subhanallah, íba uggúa. Héndilla Firaunor fuain. Firaunor zerfuaindor matá asúri dito de, hé maiyafuar uggúa fuaye. Héndilla Ukhdudor lare mazé, Ukhdudor mazé, kissár mazé, zeéñtte niki Nojranor mazé, dhoóñr dhoóñr gará ól kujjé, héçe bútore oin zalai diyé háñdai. Baade musolman ólore hárar mazé ainné. Zibá niki dinottú firi giyói, ítare basá loilo, ze niki dinor mazé táikke ítare dhekka mariyaré oinor mazé félai dilo. Tóile uggúa maiyafuare félai dibar cót, maiyafua de dudor fua uggúa dekí, ekkana theçok háiyer ar, fuaye hoó de dudor fuaye, "Ó ma, ó ma, tui hoçé zai theçok hoó de, jonnot eçé, ó ma, tui honó kessúre no dóras." Héndilla ar uggúa dudor fua, maye dud hábar de cómot, uggúa maiyafuare beggúne fiçer, zena goijjós hoiyaré, maiyafuaye hoó de añí no gorí, añí no gorí, añí no gorí. Tóile hoó de maye, "Ó Allah," maye fuare dud hábar, "Ó Allah, añár fuare itar dilla, endilla beçi, beçi boi fiça há de, endilla fiça há de maincór bútore no banaiyó." Tóile fuaye dud héri diyaré hoó de, "Ó Allah, añáre héndilla bana." Abar de sal bade baccar fua uggwá, amir uggwá gúrar uore uçé, ke cúndor. Hondilla borai gorí zargói. Mattú arzu lagedde, "Ó Allah, añár fuare endilla bano." Fuare dui deri diyaré hoódde, "Ó Allah, añáre endilla no banaiyó." Tóile hoódde, "Ó fut ki?" Hoódde, "Foóila fiçe de íba mozlum. Híbaye burai ham no goré. Tóile añí zalem ónottún añáre mozlum ónnan fosón." Dusára wa amir dekkó de ama, dhoóñr zalem. Tóile zalemor honó háir nái. Zalemor háir la duniyait asé, wala ahératot asé. Tóile ama tui añáre zalem óibolla ken dua magili Allah? Etolla buli hoiyé de, "Ó Allah, añáre de asé héndilla no banaiyó." Tóile ehón Yusuf aláihis salatu wassalamor kissá yián fara agagura neelé. Kiyólla neelé de? Hoóilam de maiyafua, e bírai de aste aste. Ín eddine bírai de ne, no, boóut din laiggé, óti fare boóut bosór laiggé. Eddin ekkán añci hotá hoór, eddin ekkán gorí giya goittó sar. Boóut bírai de maiyafuaindar hotá rakíyo no fare, dilor hotá. Tóile maiyafua íbaye hotá hoto zonore buzáiyo. Añár góror mazé uggwá añáttu fua asé de, íba kini ainné de, walakin fuaware añáttu beci ador lager. Héndilla maiyafua íba hoto zonore buzái félaiye. Subhanallah, zer fuaindor beçiaindor mojlisor mazé fúnile ajib kissá ól. Aféçi zeféçi beggún hoi féla. Kessú bad no diyaré hoi féla hodún. Tóile maiyafua íbaye hoi félaiye de endilla. Tóile ehón agagura beggúnore hoi félaiye de, ót faiye de, maiyafua íba Yusuf olla fool ói giyé de yián. Zani baade kissá yiáno mochúr óiye. Maiyafuaye ebbere burailla saiyé de, Yusufe no goré de, burair mazé no za de, yiáno agagura fúni giyói. Tóile maincé howá howí gorédde. وقال نسوة في المدينة. Farar mazé hodún beçiyainde howá howí gorédde. امرأة العزيز. Hóde Azizor bouwe, تراود فتاها عن نفسه. Maiyafuaindor hotá ekkán beci. Hánnas óliyo wazirate alam boni zabe. Tóile ki báiye? Hóde no, udaró góror bou aiyó, Azizor bouwe, hoólo ki? Uggwá góror birani ki duniya yiánor mazé? Yiánor mani ki hoi faro né? Yiánor mani hótara. Maiyafuaindor hol maiyafuainde buzai de. Uggwá górore bira fore né, híba uggwá eto boro waziror bou, baccár bani, híbattu zendilla mone hoó endilla manúic mataiyóre górot aní faitto, híbattu górore ekká bira foijje. Yián en hoódde no. Yián keén hoódde hoi faro né, keén cúndor óibo, hone hoibo, bira ediba añára ekkána sai faittum. Eén hoódde yián. Héçe maiyafuaindor hol maiyafuainde buzé. Hétolla daháiyore bát hára óiye de. Tuáñra eto hol di hotá hoónen, añí farmal di hoiyum hotá ítarar loi. امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Hóde Azizor bou fool ói giyói, añára gobá dite fool ói giyói de yián. Hóde cagaf mani asolor mazé hoillar uottú ziyán niki fatol gorí ekkán sam táke. Sóol duolor mazé insánor hoilla hoódde sóol duára. Sóol duolor mazé saiyó na, bútoror cáttanor baade fatol gorí ekkán ki táke, sam táke. Yián hát dile yó báñgi zagói, guri ói zagói, fatol ebbere. Yián hóde cagaf, hoillare guri dóre de. Hóde Yusuf, hoillar uottú ekkán fatol sam táke duwa, fatol sam ói giyé mani guñça hoilla hái félaiye íbar. Tóile sai na hoilla haríyan há de. Aiyér de hálkat Allah toufik dile incáallah. Tóile maiyafua íbaye ki ki goré ítarare sobok dibálla. Zeén den hotá no hoó fán zindigi zaiyóre ar tariki sobok ói dibo ítarare. Tóile añára aiyér de hálkar mazé incáallah tariki sobok íba loiyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.